Abuso family, ampo pung Sumang family, reng pung resibu atyu la pu ken. Mayap a yabak, kapatad kang Kristo. Ita, iyabe tala pu keng misang ini deng makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da ri Emer and Lydia Paras, Agnes Mary and family, Rex Villanueva and family, Remy Deyang and family, Alianige and Turna family, Amelita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Kui and Pitang Narciso children, five sister Manansala family, Walter Stiger, Annabel Stiger, Romana Marie Paras, Ronald and Jamie Ann B. Pino and family, Alan and Noemi Maniti, Rosalie Posas, Manolo and Perlita Lopez and family, Maria Nazareth B. Lopez, Joanne Marty and Maribeth Lopez, JH and J Chocolates, Sammy Ambas Jr., Jewelry Store, Josa Corinne Ambas, Axel Kakap and Aubrey Marie Lingad, Raymundo family, Deyang and Gibaren family, Santos and Maliarin family, Dizon family, Basilio Tan Pino family, Manusig family, Anunciacion and Maninag family, Tanhueco and Enriquez family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Rowena Lacson and family, Ariel Policarpio and family, and Gracia Saito and family, Aldin Lacson, Melin Lacson Parker and family, Nolan Kevin Sakuma, Rogelio Lacson Jr., Remy Aguiliam, Elena Bacal and family, Bobby Cortez. Magrasyang kebaitan na pung Nelia Balbastro, Ruth Peña, Alex Martin, May Cunanan, Maria B. Renulio, Teresita Cunanan, Danilo Rodriguez, Nelson, Luz Paras Peña, Helio Nelson Manyo. Sariling kapagnasan da pu di Richard and Chona Yumal and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Aimee Buco, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sherilyn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Arinda Vicente and family, Alben Ombrog, Marcelina Reyes, Marietta Pasion, Janet Run Inventor Tidor, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, Majar Enterprises, Rosalind Joy M. Manlaki, Louis Rich B. Malit, Ana Garcia Tuazon, Regina Calara, Mr. and Mrs. Reggie Dinya Calara, Catherine Kwang Charoen, Curve Kwang Charoen, Andre Benedict Rivera, Joselito Haliari, Melissa Haliari, Daniel Haliari, Ramon Sanchez, Jocelyn Sanchez, Nina Rivera, Rafaela Rivera, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne, Isabel and Ronnie Nigo Pino, Kyra Licup, Koki Saito, Ian Beatriz Dairit Borlongan, Amistoso family, Alex and Lisa Kakap and family, Angelita Yong, Lerna Velasquez, Marian Nel Ronquillo, Bernadette Enriquez and family, Ang Katakutan and family, Son Cuellar and family, Myla Cunanan and family, May Sunid and family, Fernando Tuazon, Cesar Castro Jr. and Ter Castro, Ramon and Merly Lim and family, Myrick Chida La Paz, Lord and Dens Bulanadi and family, Lori Bulanadi, Aleth and Arnold Dungca, Vicky Aguilar. Malaguang kapaldanan da pu ri Baby Sudario, Lorna Cabuso, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Nelmida, Gabriel Lopez, Ian Alan Constantino, Abelia Constantino, Janet Ruth Investor Tidor, Burley Pineda, Teresita de la Cruz, Irene Dairit, successful operation of Irene Dairit Salonga, Jason Manaloto, Rachel Morales, Silvenio Arcilla, Austo Dizon. Mapayapang paglalakbe da pu di Mesmar and Annabel Messina, Patrick John Maninang. Para kareng pung kaladua da ri Lorde Jimenez, Gabriel Coronel, Luella Castro, Florencia Sumang, Angelina Sumang, Eduardo Sumang, Lisa Dizon, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Rodolfo Capili, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Rafael Sicangco, Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Efren Enriquez, Abel Tanmeco, Diosdado Calara, Edmond Rivera, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Ageda, Maximo Pepe, Rosendo de las Salas, Robel de las Salas, Arsenia Bacal, Gregorio Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Patrocinio Garcia, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sonny Pinca, Justa de las Salas, Melanio Garcia, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Trinidad Alvior, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Rogelio Lacson Sr., Alberto Pasion, Amado L. Garcia Sr., Macrima Lacson, Rosario Garcia, Gabriel Paras, Anastasia Sahuma, Alejandro and Lucila Pinpin, Federico Pacho, Vicente, Maria and Pablo Tan, Irene and Juanita Basilio, Roman Odin and Rolando Cuenco, Ricardo Zabala, Eusebia Carmelino and Saturnino Alianigi, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalus, Trinidad Dacalus, Milagros Malyari, Leonila B. Datu, Carlos A. Datu, Honorio Malyari, Father Manuel Baula, Africa Aguilar, Danilo Hernandez, Desiderio Kiambao, Yolanda Airo, Remedios Marsilia, Leonila Hernandez, Rosendo Hernandez, Enrico Garcia, Abelardo Samonte, Librado Samonte, Jonas Salas, Evangelina Salas, Africa Salenga, Evelyn Simbahan, Sofronio Simbahan, Daniel Miranda, Deogracias de Guzman, Jesus Anunciacion, Remedios Anunciacion, Susana Calia, Julianita Mendoza, Hugo Mayra Martin, Sharon B. Renulio, Edgardo Chamson, Azucena Evangelista, George Evangelista, Fortunata Faustina Soriano, Serapion, Ana Bulena and Guillermo Lesatin, Brigido Flores, Angelo Sabile, Esther Flores, Paterno and Maria Lourdes, Efren and Emerenciana, Edilberto and Marie Eileen, Olive Manaloto, Lolita Rondolo, Godofredo Rondolo, Bernardina Ativo, Salvador Ativo Senior, Rizal Ativo, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Ernesto Muldong, Dominador Muldong, Leche Abut, Marlene Alfonso, Jennifer Sison, Efren and Miling Maninang, Rizalino Pelayo, ampo pu ring sablang kaladwang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reberendo Padre Nolasco Fernandez. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahong angga ning sagana, sa panahon nang digmaan at kaguluhan, sa panahon nang kapayapan, sapat ng Panginoon, buong bayan ngayon'y natitipon, upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakilang dukha, ang banal at makasalanan, ang maglaban ampong api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y natitipon, upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa aming pagdadalamhati, sa aming pagbibigay puri, ano pa mang pagtangis ampong pasakit, ang pangalan niya'y sinasambit. Sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y natitipon, upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Panahong tigang ang luma, sa panahong angga ning sagana, sa panahon nang digmaan at kaguluhan, sa panahon nang kapayapan, sapat ng Panginoon, buong bayan ngayon'y natitipon, upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakilang dukha, ang banal at makasalanan, ang bulag at lumpo, ang api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa hapag ng Panginoon, Mitipun tamu pung ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginu, ika ing dinalan dakal a kasakitan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mete para kekami ngan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing sinubling mebie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa Dios, papuri sa Dios, papuri sa Dios, sa kaitaasan, papuri sa O Dios a Ibpa mi, mitipun ke keti anting metung a balayan, ban makirake king bangkete nang Jesus a kekaming Talapagligtas. Bustan mung iting kapagmasusyan, manatili yang tanda ning alang anggang bangkete a sidya mu para kekami. Bustan mung magsaya keng kayabe mu, at panandaman ding sabla ing matula mung pamananggap kekami. Taung ibat karing sablang lugal, ibat karing sablang bansa, ring kalulu at ding mabandi, ring maina at ding masikan. Daptan mung tanggapan da ngan ing kekang panagkat, ban makapagsaya kaming kayabe nang Jesus. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, magsadya yang metung a bangketi para kareng sablang bansa, bangketi ning manyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap kareng sablang bansa. Sintangan neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti ya ing Ginu. Potang malyari na iti, ing balang metung sabian na, "Ya ing kekaming Dios, binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami." Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Uling ing gamat ning Dios, manatili ya keting bunduk. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King bale ning Ginu manuknangan ku, kapilan pa man. Ulitan taya pu. King bale ning Ginu manuknangan ku, kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. King bale ning Ginu manuknangan ku, kapilan pa man. Tatarian na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. King bale ning Ginu manuknangan ku, kapilan pa man. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. King bale ning Ginu manuknangan ku, kapilan pa lugud, ilang mamantabe kanaku. Kabang mabie ku at king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. King bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mikalabis-labis. Sane na ku kaniti, inya nu pa man karin, kapilan man, kontentu ku, mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanuanan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan mu naman, pasalamatan kung maragul ing saup na kanaku king oras ning kanakung kaligaligan. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu. Ibat king grasya nang alang sukad atyu kang Kristo Jesus, a ing Dios ya mu ing malyaring mie. King kekatamung Dios at Ibpa, miyabie ing ligaya angga king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pasalan no ring kekatang kaisipan, ban abalu tamu ing degula ning kapanayan at kekatamung keyaus. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita yang pasibayu i Jesus karing dakal a tau king kapamilatan da ring talimhaga. Ngana, ing kayarian na ning banua kawangis ne niti. Ing metung a ari migtau yang karagulan para king kasal ning prinsipeng anak na. Tinubud na la ring keyang alipan ban manyaus karing kumbidadu na king kasal, dapot e la mebisang datang. Inya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, sabian yu karing mekumbida king manaya na ing kanakung sidya, Pepakatat ku na la ring kanakung baka, ampon ding aliwa kung sese pataban. Makasadya na ing sabla. Munta na kayu keni king kasalan." Dapot ding mekumbira e ra pinsingan iti. Sinulung ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king keyang asikan, at ing metung naman minta ya king keyang negosyu. Ding aliwa naman dekap da la ring alipan a tinubud na, panakit da la, penasakit da la, at melaus da lang pete. Mikaluku ing mua na ning ari, at peparalan na la ring keyang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilab ne ing karelang siudad. Kaybat na nita ngana karela, "Makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira e la karapat-dapat. Ngeni, mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbiran yu lang datang ding king sidya ku ring sablang taung akit yu." Inya memamunta la ring alipan karing dalan at tinipun da la ring sablang atagpuan da, mangarok la man o mangayap a tau. At ing lugal nung nu ra la ikasal, kinapnu ya karing mekumbira. Inyang linub ya ing ari, ba na lang lawan ding bisita, ikit ne ing metung a taung e makaimalan pakipagkasal. "Abe," ngana kaya, "bakit linub ka keti, e ka makaimalan pakipagkasal?" Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, "Igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karalumduman king lual. Karin ya tumangis at mitigis a ipan." At nganang memupus Jesus, "Uling dakal la ring meyaus, ditak la mu ring mepili." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Good morning pu, Among. Ing ebanghelyu pu ngeni metung yang talinghaga, kalupa da pu ring mengalabasan a Domingo, at ing first reading tungkul ya king prophecy of Isaiah. I Isaiah sinulat ya pu, sinulat na ing panyatang na ning Mesia, ing tagapagligtas, ya pin i Jesus. 600 years before the birth of Jesus, sinulat ne pu i Propeta Isaias. Lalawan na ing daratang. At ngana, datang ya ing Mesia, ya pin i Jesus, potang datang ya, magdala yang kaligtasan. Magdala yang bie, magdala yang tula, inya ating maragul a bangketi, ngana pung makanyan. At keng second reading, i San Pablo, pasibayu nyang mekonberti ya, sindu na ing misyun nang Jesus, balu na pu ing kanawan, balu na ing kalipitan, balu na ing kasakitan, balu na ing tula ampo pang lungkut, meging kontentu ya king bie na. O ita ing babie nang kaligtasan ning Ginu tamu. E ya pu migreklamu, inyang dinalan yang kasakitan, e ya migreklamu. Ing sinabi na, o ini pu, salamat king Dios. Ikayu pu, potang daralan kong kasakitan, pasalamat ko pa, o magreklamu kayu? And to say thank you is not enough. Mayan mu pu ing pasalamat, to say thank you to the Lord. Ginu, salamat pu. Mayan ya mu pu ita. Potang kinayap ka, mesakit ka, kinayap ka, salamat Ginu, mayan ya mu pung sabian ing salamat. Potang mibagwa ka king bie, dinalan kang kasakitan, kaybat na nita mibagwa ka king bie, nanu ing sabian na ning tau, salamat Ginu. Pero kapatad, to say thank you to the Lord is not enough. Kailangan ikang mibagwa king bie, ikang dinalan kasakitan at ngeni mibagwa ka, kailangan magobra ka king Apung Ginu. Serve the Lord. E mu mu pu sasabian thank you. Masanting pu ing pasalamat king Apung Ginu. Pero the greatest thanksgiving and gratefulness to God is to serve the Lord. Amen? Pilan no pung susuyu kekayu? Pilan lang susuyu kekayu king Apung Ginu? Mekad mibagwa kayu king bie, tinggap yu kang Apu ing kekayung aduan, kaybat sabian mu mu, "Thank you." Yes. To say thank you, mayap ing sabian mung salamat, pero kaybat mung tinggap ing kekang kayaduanan king kang Apu, sumuyu ka kang Apu. Uling pepasiknangan na ka, kinayap ka, nung kinayap ka, buri nang sabian atin yang pagawa keka ing Apung Ginu. Sumuyu ko pu. Inya pin king ebanghelyu ngeni, metung yang talinghaga. What is a parable? It is an earthly story with a heavenly meaning. Isang makalupang kwento, pero mayroong makalangit na kahulugan. Adwa la pung parables ding keng ebanghelyung binasa ku. Ing mumunang parable yapin the parable of the wedding feast. Ustung ating kasalan, masaya. Lalung-lalu na nung manyaman ing pamangan. Menakit na kong kasalan alang pamangan. O kabud na ka manalbe, kaybat alang pamangan. Nya keni ining ari kasal ya pu ing anak na, migsadya yang baka. Aru kanyaman, alitsun ya siguru ini. Migsadya yang pamangan manyaman, nya masaya ing kasalan. Ing kaduang parable, yapin pu the parable of the open door. Mibuklat ya ing pasbul. Bakit mibuklat ya? Lawen tamu pu, ne? So, ing mumunang parable, talinghaga, ing metung a ari mengumbira ya para king kasal ning keyang anak. Memie no pung imbitasyun. Inyang aldo na ning kasal, ngana karing alipan na, "O, retang mekumbira, ausan yu na la. Ausan yu na la." Tandanan tamu pu ining panagkat na ning Ginu, nung i-translate ke ngeni, pangumbira ne ing kaligtasan, salvation. Kaligtasan pangumbira ne, o ausan yu na la. Kaybat pu ring mekumbira, e la dinatang. Yes, it is an invitation. Salvation is an invitation. You can either reject it or accept it. Malyari meng tanggapan ing imbitasyun, malyari meng tanggian. Tanggapan, tanggian. Dening mekumbira, tinggian da ining panagkat na ning ari. Ikayu pu, kumbira na ko ning ari, e ko munta? Amen. Onyang mekumbira ku pu, makadestinu ku king Magalang, tinuki ku king Malacañang, uling mengumbira ing presidente kanita. Aba, pota palang munta ka karin, kailangan mabiblas ka. Proper decorum. Nanu pu ing sinulud ku ba? Malyaring ordinaryung t-shirt, ngaku, ali pu, presidente ing kayarap tamu. So, nanung gewa ra, penarkila da kung Amerikana. Aba, first time kung mag-Amerikana, lawen yu pu, ating proper decorum. Kailangan miblas ka, uling ing kayarap mu, presidente ya. Nya istung sisimba ko pu, mamiblas kayu. Ing pag-basketball, metung yang piblas, maka-shorts ka. E ka sisimbang maka-shorts. Miblas kang masalese, uling ing kayarap mu, Dios ya. Amen? Kekatamu pung Katoliko, deng aliwa simba la, kaybat dang mig-jogging, kaybat dang mig-basketball, simba la maka-shorts la, maka-jogging pants la. Ating proper decorum. Pota pung keni mabanggit ya yan. So yan pu, ni-reject da itang aus, itang imbitasyun. Anyang e la dinatang pasibayu, mitubud ne na naman aliwang alipan. Munta na kayu keni king kasalan, kaybat pu nanung sinabi na keni, aba, ring aliwa minta la keng asikan, keng farm, siguru makwalta la reni, deng aliwa minta la king negosyu, e re priority ing kaligtasan a yaluk na ning Dios karing tau, imbes na munta la, tumagun la, at munta king imbitasyun na ning ari, minta la king asikan, minta la king karelang negosyu, ing priority ra yapin ing material a bage. E pu marok ing material a bage, pero istung inaus na ka ning ari, e ka tatanggi. Amen? Kekatamu pung Katoliko, o ini, dakal la ring potang neng Domingo, o yan, king pisamban maragul, tutu pin pu, ing pisamban sasapak ya. Pero balu yu pu, itamung Katoliko, dininan da keng seminar, nung ninu ing pekamarakal diling pupunta sasamba ning aldo Domingo. Balu yu pu reng mumuna pekamarakal diling sasamba ning aldo Domingo, number one la ring Muslim. 92% sasamba la. Ding mikadua, ila pin ding Iglesia ng Cristo. Ding katlu, ila pin ding Protestante, ninu reng kapat? Itamung Katoliko, 30% la mu pu reng sisimba. Pilan la reng, onokan la reng 70%? Pekamaritak tamu pu, pero pekamarakal tamu itang Katoliko. Pero reng sisimba pilan la mu? O yan pu malilyari kening sinabi na ning Ginu. Ustung mipunta ka keni, buri nang sabian kagising mu neng abak, gigisingan na ning Apung Ginu para simba ka. Pero reng aliwa, e ra pu sikasu ing Santa Misa. Ing Santa Misa, o ba't e la sisimba, mekad e re pu aintindian ing Santa Misa. Mekad ala lang panaun. Very busy la king mialiwang bage. Ing Santa Misa, the Holy Sacrifice of the Mass, metung pung kabaldugan na ay karakal na pu benefits ning misa. Pero potang metung pu kareti, the Holy Mass is the foreshadowing of our life in the next life. Foreshadowing. King banua, metung mu pu ing gawan tamu karin, samba tamu king Dios. Night and day, we worship God. Nung karin king banua sasamba tamu, keti pa king yatu kailangan sasamba tamu. Potang sisimba ka, sasamba ka king Apung Ginu. Mag-practice ta na nung nanu ing maging bie tamu king banua. Karin king banua, samban taya ing Apung Ginu, at keti king yatu mag-practice ta na, potang sisimba tamu, sasamba tamu king Apung Ginu. Aside from sinabi nang Jesus, ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga. Ninuman ing tanggap king katawan na at minum king daya na, atin yang bie alang angga. Salvation starts here. Amen. Mekad e la sisimba uling e re aintindian. Nya ikayu pung sisimba, kailangan mag-apostolate kayu. Bakit e la sisimba? Potang alang e da akakit ing pamagbayu kekatamu. Nya lungub ya pu keni, karetang e sisimba, e la sisimba uling abala lang abala king material a bage. Ala lang panaun, pero potang mate la, pamisa da la. Potang makaburul la, pasimban da la. Obat potang mete la karin do pasimban, kailangan kabang mabie tamu, sisimba ta na. Love the Holy Mass. Amen? Nya kaybat yu pung sinimba, kailangan mag-apostolate kayu, iyagkat yu la ring katubale yu, ing asawa yu. Ninu pu keni ing atyu ngeni ring miasawa? Tas yu no ring gamat yu ring miasawa, nung talasawa kayu? Pilan lang, 1612. O, dua la mu. Deng aliwa siguru, lumipat na la king aliwang bale. Deng aliwa siguru, mete na la. Panikuanan yu ikong miasawa, o kaya nung malyari mabilug a pamilya, ban kanita nung keti king yatu abe-abe kayung sasamba, king ligaya banua, abe-abe kayu na naman sasamba king Dios. Amen. Keti pu magumpisa ning kaligtasan. Potang sisimba tamu. Jesus is at the center, and we worship Him. King banua makanyan mu na naman, samban taya ing Dios. Amen. So reni, mekumbira la, pero e la dinatang. Ila pin pu reng Judio, nung pisasabi niyan biblically, ing kabaldugan na niti uling parable ya, ilang minunang meyaus, the chosen people of God, the Jewish people. Pero e la sinalpantaya king Ginu. E la pu sinalpantaya. So, mayayaus na la keng kaligtasan, mayayaus na la keng tula at bie, king kapamilatan nang Kristo, pero e la sinalpantaya, e la meniwala kang Jesus. To believe in Jesus, potang meniwala ka kaya, sinalpantaya ka kaya, it is equivalent to salvation. Inya pin ya pu ing mengumbira, ne? Pero tinggian de. Ngeni, the second parable, inyang tinggian de, ala alang mekipagkasal, na nung tutuking gawa na ning ari. Sige, ngana, tinubud no rening kayang alipan, mamunta ko karing dalan a matau, mangumbira kayu, ngeni deta, detang mekumbirang purmeru, paburen yu na la, mangumbira ko pa, basta't manakit kong tau, karing dalan a matau, kumbiran yu la, mangayap la man o mangarok lang tau. Mekumbira la, o reni pu reng Gentiles, the pagans, the sinners, kayabe tamu kareta. O reni ring tauling sinalpantaya, nanung ing milyari, aba, sinapak ya pu ing lugal na ning kasalan. Sinapak ya. Nung makananu ngeni sapak ya mekad iting shrine, iting chapel, makanyan mu na naman sinapak itang metung a kasalan, ikayu pu meyaus kayu, minta ko keti. At ngeni makiabe kayu king kasalan, makiabe ko king misa, sisimba kayu. Pero lawen yu pu, inyang ing atyu no kilub ning kasalan, lumual ya ing ari, lawan na la deng tinagun. Aba, anyang lawen na la, ating metung atin yang ikit. Lepitan ning metung. Abe, obat e ka makaimalan pakipagkasal? O, ini pu ing masanting a kutang. Obat e ka makaimalan pakipagkasal? Ala ing ipakibat. Kaybat na nita ngana keni, ngana karing kayang magsilbi, igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karalumduman king lual. Karin, tumangis ya at mitigis a ipan, sumisi ya. Nanu pung buri nang sabian? Malan pakipagkasal. Keng New Testament, ing clothing, ing garment, ing kekang susulud, it symbolizes change of heart, conversion, transformation. Ninuman ing linub, kailangan atin yang pamagbayu. Nung e ka magbayu, linub ka, sinimba ka, kaybat mung sinimba, lual ka, ya na naman. E pu malyari ita. Oras sinimba ka, mekiramdam ka king amanu ning Dios, kaybat tinggap me i Kristo, ikang tinanggap kaya, kailangan atin kang pamagbayu. Linub kang makasalanan, lumual kang makasalanan. Linub ka keti metung kang makasalanan, kaybat na ning misa, metung na kang banal. Inya pin pu, pepagapus ne, uling linub ya, dapot e ya migbayu. Amen? Kailangan king bie tamu ating pamagbayu. So, linub ya. Pero e migbayu. O ita, ing lalawan na ning Ginu, mekiabe na ka, pero e lang pamagbayu keka. Ngaku pin pu nandin, migmisa kung alas 7, ngaku kareng organizations, ikayung makakayabe kareng mandated organizations, ikayung Knights of Columbus, ikayung Daughters of Mary Immaculate, ikayung LECCOM, ikayung EMDC, ikayung choir, ikayung usherettes, o nanu pa man organizations, nung keni pu, ikayu makakayabe kareng organizations, uling istung linub ka ken, kailangan atin kang pamagbayu. Oras e ka migbayu, guluan me ing organization. Amen. Nya nanu man pu ing pakiabayan tamu, kailangan bayuan na ka. E mu kekayung organizations, kekaming pari. Oras migpari ka, kailangan ating pamagbayu king bie. E mu kareng pari, kareng madre, kareng politiku. Nung atin pung politiku keni, metung yang pamikatagun ing maging politician ka, magsilbi ka karing tau. Pero istung e ka migbayu, ikayung politiku, ding tau magdusa la. Nanu man ing luban mu, uling itang mekiabe linub keni, metung yang mekumbira, linub ya, pero e migbayu. Nanu man pu ing luluban yu, kailangan bayuan na kayu. Ikang mekiasawa, e mu dadalan ing kekang bisyu potang makiasawa ka. Nung ika lasenggu ka, bayu ka makiasawa, lakwan mu yan. Nung ika babayeru ka, inyang bayung tau ka, e mu dadalan king asawa mu, nung ali mikawani kayu. Nanu man ing luban yu, kailangan magbayu. Amen? Istung e ko migbayu, istung e ta migbayu. Ngana keni, igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king kalumduman king lual. O yan pu ing kabaldugan na. Linub tamu king Santa Iglesia Katoliko tamu. Ngana pin pu, sinulat ke keni, ngana, "The door is open." The parable of the open door. The door is open, but the door is not open for the sinner to come and remain a sinner, but for the sinner to come and become a saint. Linub ka keti, makasalanan ka, kalwal mu, metung ka sanang banal. O ita ing buri na ning Apung Ginu. Kekayu pu, nanu na ing pamagbayu king bie yu? Pila no mu ang alapit yu king Apung Ginu? Atin na kong alapit king Apung Ginu. Balansi taya ngaku, atin na kong alapit o atin na kong alaut. Pauli yu, milapit ya king Apung Ginu. Dapot neng misan pauli tamu, lalaut la king Apung Ginu. O yan pu sana, magumpisa kayu king asawa yu. Magumpisa kayu kareng anak yu. Nung lawen yu pu ngeni, keraklan kareng sisimba, balamu king Europe, halos senior citizen la, nukan la ring kayanakan. Problema tamu pu ngeni yan, ding kayanakan. Parents, pass on your faith to your children. Magobra kayu pu ngeni king Europe, ing masikan ing Islam, ing Christianity, mababawas, mababawas. Deng pisamban king Europe, ikayu pung mag-tour, balu tamu king Europe, deng pisamban mengasara la. Uling ala nang sisimba. Pass on your faith to your children. Nyang misan pu, uling miras ku pin karin, King Europe misan pikira ku, manintun kung pisamban. O penintun ke, pulayi kung pulayi. O ita ngara keta ya mu. Anyang miras ku, biklat king pasbul, babaung kape. Ali pa ring pisamban gewa ring restaurant. Uling ala nang sisimba. My dear brothers and sisters, salvation is a gift from God. If it is an invitation, it is an invitation, ne pu. You can either accept it or reject it. But when you reject it, there is a corresponding punishment. Basta tinggian mu ing Apung Ginu, ating kaparusan. Pero istung tinuki ka kaya tinggap me, ating kayablasan. Amen. Pangadi tamu pu sana ikayung pane sisimba, mayakit ing pamagbayu king bie tamu. Amen. Ipasiag tamu pu ngening kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengaglug king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin mabalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanabilin tala ring gamat, king gamat ning Dios ding sablang akatabnu tamu karing pikrus ning dalan ning bie. Ban keta ila man damdaman da't tanggapan ing panagkat king dulang ning Ginu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ing Ginu tipunan no ring sablang balayan king pisametung a kapurian king lagyu na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ing bie ring sablang Kristiano, iyaninag da ing tula at kapanaligan, at iyatad de ing bangketi ning saya kareng aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ing Dios lupigan na ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan kareng sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ding parokyanong alang pari, maralas magdili-dili, tanggapan da naman ing Ginu anting karelang pamangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Bang ing Ginu king Eukaristia, maging tula at buklud nining lugud da ring Kristianong talatuki at Kristianong mituburan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, bustan mung ding pusu mi maglapo la king tula, at daptan mung irake mi la king metung at metung ding sablang mayap a kalam a binie mung labis-labis kekami. Panuanan mu kami kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, daraun mi la keka reting panalangin at ain, tanggapan mu sana king mipnung kasalpantayanan at lugud mi, mananu na sanang iting banal a Eukaristia, iyatad na kami king kekang ligaya, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, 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 O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ing kekaming Rektor i Father Rafi, ding sablang obispu at pari, at ding sablang diakono, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya, uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapilan man, e ku sablang kayang alibatan. Yambang na ning sikanan, kaladua at katangan, king matulid a dalan, karin na ku pamuntan, ya ing pastor ku, ya ing Ginu ku, ya gabun ing pandimun. Ing Ginu yang pastor ku, yang maakmu king kakulangan ku, kapilan man e ku tagisanan, uling sablang kayang alibatan. Mapagpainawa na ku, mabung na dikut, king maglapu a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastor ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastor ku, yang maatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku tagisanan, uling sabla kayang alibatan. Kapilan man e ku tagisanan, uling sabla kayang alibatan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sang dake king keyang bie, uling Ginu mi ya, manggaman king alang angga. Amen. Pasibayu pu, ating aduang talimhaga, the parable of the wedding feast, at kaybat the parable of the open door. Ketang wedding feast, ding mekumbira, e la pu dinatang. Ila pin deng Judio, e la sinalpantaya king Ginu tamu. Ing e pamanyalpantaya, ating kaparusan. Ing kadua, the open door. Penagkat na buski ninu pang akit da, ila pin pu reng Hentil, pagano, sinners, makasalanan. Kaybat na nita, linub la. Dapot istung linub ka, kailangan ating pamagbayu. Nung ali, palwalan na ka. Nanu man ing luluban tamu, samasnan tamu. Metung ka, mekiabe ka keng organization, samasnan mu, karin ka pu maging banal. Mekiasawa ka, liban mu ing bie talasawa, lakwan mu ing bisyu mu istung mekiasawa ka. Papagbanalan na ka ning bie mung talasawa. Metung kang pari, samasnan mu. Metung kang politiku, samasnan mu. Samasnan, uling atin pung judgment day. Ing obra tamu sana pabanalan na katamu. Ing obra e na katamu gagawan kriminal. E na katamu gagawan makasalanan. King obra tamu, suyuan taya ing Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding pamilya yu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Espiritu, sa king tagapagligtas, sapagkat niligap ya kababan nang kayang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nangangalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nangangalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.